Кэм-кэрдии аастаҕын аайы доҕордуу Платон Алексеевич Ойуунускай уонна Максим Кирович Аммосов улуу ааттара үйэлэр кирбиилэрин туораан, дьиҥ кырдьыктара өссө чаҕылхайдык арыллан төрөөбүт норуоттарыгар төннөн иһиэхтэрэ. Ааттатай алаата оҕолор, ханна да бараммыт, хара хааммыт тохторо син биир буолбат. Өстөөхтөн өлөр да күннээх буоллахпытына, төрүөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүн да диэмин, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Кэнтиккэ тохтуохпут буоллар, кэрээнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут. Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт, хааммыт тохторо син биир буолбат. Сир үрдэ киэҥ, аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уларыйыа дии санаабаппын. Былатыан Ойуунускай, Максим Аммосов бэйэлэрин норуоттарын сырдык кэскиллэрин туһугар булгуруйбат модун санаалара, истиҥ доҕордоһуулара үйэттэн үйэҕэ холобур буола туруоҕа.